mu elu oli nii mugav ja nii turvaline. Ma olin suursaadik, ma olin diplomaat, ma olen oma erialas väga hea, ma tean seda. Aga võt siis käis mingi krõks, et tahaks teha midagi rohkemat Eesti jaoks. Ma tean, see kõlab loosunglikult, aga mul oli presidendi kampaania. Ja presidendi kampaanial sain ma Eestis ringi sõita. Kohtuda inimestega, näha inimesi ja ma nägin hoopis teistsugust Eestit. Me ju tavaliselt suhisime Tartusse mööda kiirteed, me suhisime Pärnusse, me ei vaata, mis on külades, mis on olevikes, mis seal tegelikult toimub. Nii et pärast presidendi kampaaniat oli mul natuke enda jaoks aega vaja, et kõik järgi mõelda ja siis ma otsusin, ma olen poliitikasse. Miks sotsid? Sest sotsid tegelevad nende küsimustega, mis mulle hinge lähevad, kõige paremini. Sest nad ei vastanda ühtegi gruppi teisele, nad ei vastanda rikkaid vaestele, venelasi eestlastele, homosid, heteroseksuaalidele. Nad tegelevad iga inimesega.